Við erum hér komin með hana Maríu Finnster Úlfarsson, en hún doktorsnemi við Háskólann á Akureyri. Segðu mér aðeins frá þér, María. Já, sæll og blessaður. Ég heiti María og ég býr sem sagt í Skagafirði, ekkert langt frá Sauðárkróku, þar í sveit, með eiginmanninum mínum og dóttir sem 8 ára. Ég búin að vera þar í yfir 10 ár núna, en maður heyri það kannski, ég ekkert fædd á Íslandi. Ég fæddu uppalinn í Þýskalandi, en já, eins og ég segi, búin að búa hér síðan 2011 og hérna í Háskólann á Akureyri í doktorsnám síðan október í fyrra í heilbrigðisvísindum. Getur aðeins sagt mér frá þessu rannsóknarverkefni eða doktorsverkefni sem þú ert að gera? Já, ég sem sagt að kanna kynjamun á samskiptum fullorðna barna og mæðra þeirra á hjúkrunarheimilum og þörf barnanna fyrir fræðslu og stuðning frá heilbrigðisstarfsfólki. Og það ætla ég að gera með 3 rannsóknum. Ég núna akkurat að framkvæma fyrsta rannsókn, þá ég að tala við syni sem eiga móður á hjúkrunarheimili og hvernig þeir annast hana og hvað þau þurfa stuðningi og fræðsla frá heilbrigðisstarfsfólki. Og ég geri það með viðtölum og svo kemur næsta rannsókn og þá erum við að þýða svona spurningalisti fyrir aðstandendur fólks á hjúkrunarheimili til að lýsa þátttökuna þeirra í umönnuninni. Og svo 3. rannsókn og það þversniðsrannsókn sem sagt þá fólk að svara og við erum að vinna úr þessum svörum og kanna svo kynjamun. Hvernig fékkstu hugmyndina að þessu verkefni? Ég náttúrulega síðan ég kom hingað, þá ég búin að vinna, eða hef alltaf unnið á hjúkrunarheimili á Sauðárkróki, HSN, og ég sá þar hvað sérstaklega dætur hafa oft erfitt með að koma og heimsækja mæðra sína og mér fannst það svo áhugavert og ég var í háskólan á þann tíma í diplómanám og stefnaði að masterinn og svo satt ég bara frá því og vildi bara fara dýpra í það og hvernig þeim leið þessum dætrum og ég gerði rannsókn mastersverkefni mitt það, hvernig upplifun dætrana sé að annast móður sína og svo var þetta svona næsta skref. Ég vissi náttúrulega þá ekki að ég myndi halda áfram en strax þegar ég var að kynna þessu rannsókn þá fekk ég alltaf spurningu og hvað með sínum og hvenær ætlaði að tala við þeim og svo vorum við bara ákveða að ég myndi halda áfram og svo var þetta svona augljóst næsta skref einhvern veginn að ég myndi tala við síni. Já. Hvað myndir þú segja svona að ávinningurinn við þetta verkefni væri? Það náttúrulega mjög mikilvægt að maður getur sinnt fólki svona á persónumiðaðan hátt og það þarf að því það svo misjafnt hvað fólki telst og hvað fólki vil taka þátt í umönnun og þá bara stundum bara ekkert kannað en það ekkert nóg gott fyrir að minnsta kosti nokkra. Þeim finnst bara mjög erfitt þessu hlutverk og þess vegna þarf maður að kanna það og svo maður getur unnið saman í umönnun á deild til að auka gæðin fyrir allra bara sem koma að og bæta líðan þeirra allra sem koma að. Þú sagðir áðan að verkefni væri þrískipt, þú með fyrsta, annan hluta og þriðja hluta. Já. Hvernig þetta eru 3 mismunandi hlutar sem fjalla 3 mismunandi atriði. Hvernig vinnur þetta svo allt saman, þessi 3 hlutar? Já, það náttúrulega alltaf þáttöku fullorðna barnanna í umönnunin mæðra sína og þess vegna passa það saman að því það var bara eftir að tala við síni og
og svo vil ég sjá og kanna það ekkert á eiginlegan taka meginlegt rannsókn til að hafa tölur og sjá hvernig það kemur út með því að taka meginlegt rannsókn. Já. Hvað stendur verkefni? Hvar ertu stödd í verkefninu núna? Ég enn að taka við töl og ég búin að taka við 6 þáttakendum, búin að gera í heil 10 viðtöl og já, það gengur bara vel. Ég hissað hingað til hef ég ekkert, það vildi eiginlega flestir taka þátt sem ég ringdi í og já, þeir hafa líka alveg eitthvað að segja. Þótt, já, það sé kannski samt öðruvísi pínu við mann hvernig var með dætrar, það pínu öðruvísi en samt alveg það kemur alveg mikið fram. Finnst þér erfiðar að þá taka doktorsverkefni synina heldur en dæturnar? Mér finnst einhvern veginn að dætra það var meira sem þær vildi segja sjálfar. Það var svolítið, það lá svolítið áfannst mér og það kom bara allt eða miklu meira en hjá synum þá virðist það ekkert vera það mikið byrði. Þetta bara svona og það gert. Svo það ekkert beitt sem liggur þarna einhver staðar og ekkert spurt eða hjá kannski flestum. Það, já. Ertu komið með einhverja niðurstöðu í einhvern hluta eins og staðinu í dag? Það kannski svona eitthvað já. Þeir vilja alveg taka ábyrgð og finna fyrir þessi ábyrgð og kannski skyldurækni og hafa flestir reglulega samband við mæðra þeirra og líka staðfesta samt alltaf eða vilja leggja áherslu á að þeir séu alveg ekkert háðir sem sagt móðir, að þeir séu alveg sjálfstæðir og lífa sín þeirra lífi án þess að hafa móður beint þarna inn í þessu lífi. Skilur hvað ég meina, já. Nú þetta mjög stórt verkefni. Finnst þér Háskólann á Akureyri styðja þig í þessu verkefni? Já, ég búin að vinna með leiðbeinendum mínum hérna frá Háskólann á Akureyri líka í mastersverkefni og það hefur bara alltaf gengið mjög vel og ég mjög þakklátt fyrir þeirra hjálp. Þær hjálpa mér alveg rosalega mikið og líka finnst mér frá doktorsmiðstöðina það oft eins og í dag, eins og það kemur bara póstu, hérna tækifæri, vilt ekkert vera með í viðtölum til dæmis og mér finnst ef ég hef spurningar og í einhverju vafi, ég get alltaf leitað til annarkvort leiðbeinendur mínu eða Guðrúnu Rósu, doktorsmiðstöðina, já. Og finnur þá fyrir stuðning frá fleiri stöðum heldur en bara Háskólann á Akureyri? Það þarf náttúrulega stuðning að heiman. Það bara klárlega þannig að því það fer bara svo mikið tíma í þessu og ef ég held maðurinn mín væri ekkert með mér þar í bátnum þá myndi þetta ekki ganga. Að því ég spurði hann alveg fyrst, þetta í lagi? Gerum við þetta ekki bara saman? Og hann sagði bara, jú, ef það það sem þú vilt gera þá ég að styðja þig og hann gerir það alveg. Þetta eins og segir stórt verkefni og þú þarft stuðning frá mörgum stöðum en hvernig fjármagnar maður svona rannsóknarverkefni? Það var líka svolítið flókið hjá mér fyrst og var mikið áhyggjumál áður ég sem sagt sótti að því það þarf að vera búin í rauninni með að gera plan, áætlun, fjármagnsáætlunin áður maður sækir og já, það var í rauninni var ég mjög heppin að því leiðbeinendum mínu, þær fengu stöðu fyrir mig, hálfa stöðu hér í háskólanum, 50% og þetta eiginlega aðal, það var mjög gott að ég gat sagt frá því, já, og svo
hinn þá þurfti ég bara að skrifa upp þessi styrk sem ég að hugsa að sækja til að fá og þá það einhvern veginn metinn og það kom sem sagt ágætlega út í umsókninni á pappírnum en svo ég núna á fullu í það að sækja í alls konar sjóðum. Hvernig sérðu fyrir svo að með að enda þetta verkefni, sérðu endan fyrir koma eða finnst þú eiga langt í land? Já, mér finnst ennþá að ég sé alveg í byrjun. Það náttúrulega bara, ég byrja bara í október og ég ekkert búin með fyrsta rannsóknin sem líka allt í lagi. Ég náttúrulega planaði fyrir 3 ár og já, það svolítið langt í land. En ég tek bara skref fyrir skref. Ég held það sé mjög mikilvægt að því ef maður myndi sjá allan fjall þá væri maður kannski svolítið, já, þá gæti maður alveg að hugsa að maður gæti þetta ekki. En svo þegar verkefnið klárað, hvernig sérðu svona framtíð verkefnisins? Hvernig sérðu fyrir að verkefnið muni nýtast í framtíðinni? Þetta gert fyrir notkun á deildum. Þessi spurningalisti sem við erum að þýða, það alveg, ég myndi alveg vilja að það kæmi í notkun bara á deildum til þess að kanna hvernig fólk vil taka þátt í ummunin. Og ég held það myndi bara auka gæðin á deildum og líka kannski líka spara tíma því þá hefur þú eitthvað grundvallar grunninn til að tala svo þá getur fólk fyllt þetta út og svo getur hjúkrunarfræðingur fara bara með fólki í fjölskylduviðtal eða í bara viðtal fara yfir það sem viðkomandi bara myndi finna gott. Já, hvert myndir segja að þú í raun stefnir eftir þetta verkefni? Hvað svona þín stefna eftir verkefni sjálft? Já, ef ég segir satt ekkert búin að hugsa mikið út í það. Þetta bara leiðin eins og það bara það sem ég að taka skref fyrir skref á þetta vegferð og þetta alveg ævintýri að fara í þetta verkefni og svo kemur bara í ljós held ég hvar ég myndi vera þá á eftir. Já. Þú ert eins og segir þýsk og ert í Háskólanum á Akureyri að vinna verkefni á Íslandi. Hvernig heldur að þú hefðir unnið verkefni? Hvernig hefði verkefni getað verið öðruvísi ef þú hefðir eins og unnið það bara heima í Þýskalandi? Ég væri náttúrulega ekkert í háskólan í Þýskalandi af því það ekkert ennþá mjög víðar kennt hjúkrunarfræði í háskólum. Svo ég myndi ekkert hafa gert þessi verkefni. Það í þróun núna. Ég alveg svona núna. Ég fór á ráðstefnu í Þýskalandi til að svona fá, því ég hef ekkert verið mikið í að fylgjast með hvernig það fór eftir ég var búin að læra og svo það alveg þróun það núna og það að byrja að byggja upp háskólanám í hjúkrunarfræði eða í heilbrigðisvísindum og já, en ég bara mjög glöð að vera hér og já, fengi þessi tækifæri. Eitthvað sem að þú vilt nefna með rannsóknar sem að þér finnst mikilvægt að koma fram? Mér finnst bara mjög mikilvægt að það sé hægt að nota svo það sem kemur út úr bara í vinnu, í klíniskri vinnu á deildum. Mér finnst það mjög gott og mikilvægt. Takk kærlega fyrir þetta, María. Takk sömuleiðis.